Neitou Kalou, keitou vakavinavinaka ni keitou rawa ni yacova tale mai dua tale na tekivu ni nomuni Siga Tabu. Vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu Turaga na kauwai ki na neitou bula. Keitou a sega ni tu vata tu ena vica na gauna sa oti oqo, neitou Kalou, keitou vakavinavinaka ni sa keitou mai sota tale tiko ena bula vinaka. Keitou vakalesuya kina vei kemuni na lagilagi, na rokovi, na dokai me nomuni na neitou Kalou. Turaga, nomuni aua tabu keitou vakarau lako curuma ni qo. Salavata Turaga kei na nomuni vosa tabu keitou vakarau vulica. Ena neitou na dolava tiko Turaga na nomuni vosa tabu ena yakavi nikua, kerea na nomuni veiliutaki, kerea na nomuni veituberi ena vuku ni nomuni vosa. Me rawa ni cakava Turaga na nomuni vosa na ka e talai yani kina. Me na samaka na neitou bula, na rawa vei keitou Turaga me keitou na cakava na lomamuni, talairawarawa vakaoti vei kemuni, ka dinati kemuni tiko Turaga ena veigauna kece sara. Masulaka Turaga na neitou bula vakaduadua ki vei kemuni. Kerea na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu Turaga ena vuku ni nomuni vosa tabu oqo. Tugana sara lomai keitou neitou Kalou me keitou na kakua ni cala vei kemuni. Keitou sa qai masu, sega tale na yaca, ena yaca i Jisu na neitou isoro, neitou iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ena vola ni Patriarchs and Prophets, ena drau ni pepa 148. Ena ulutaga oqo na chapter 13 ni Patriarchs and Prophets, e? Chapter 13, na ulutaga, The Test of Faith, e? Oqo na nona testaki o cei? Eparama, e? Ko nona testaki o Eparama, ko qai vakatokai kina o koya me tama ni vakabauta, e? Drau ni pepa 148. The Test of Faith, e? Na yaca ni ulutaga oqo. Sa tukuni vei Eparama me sa vakamatea na luvena e dua bau ga. Ko na luvena koya e yalataki vei Eparama ni na vakasucuma e dua na kawatamata me vaka na nuku ni matasawa, me vaka na kalokalo ni lomalagi. E? Qo sa tukuni tale qo vei Eparama me sa na vakamatea. E? Io, au via kauti keda tu mai na drau ni pepa qo ena Patriarchs and Prophets, vosoti au. Io, Patriarchs and Prophets, na drau ni pepa 148.3. E? Satan was at hand to suggest that he must be deceived. E? Tukuni vaqo, na gauna sa tukuni kina vei koya me vakamatea na luvena e dua bau ga, sa tu sara e yasana o Setani me tukuna vei Eparama, Eparama, iko sa vakacalai. E? Vinaka vakalevu. E vaka ni a ra vuli na nodra ka ni lesoni na gone ni a vulica tiko na talanoa oqo. E? Eparama, iko sa vakacalai, vakacalai. Na ivunau e kaya vaqo ni cava? Thou shall not cava? Kill. Thou shall not kill. Mo kakua ni o laba. And God would not require what he had once forbidden. E? Na Kalou ena sega ni rawa ni na vakatara tale o koya e dua na ka sa cava? Sa vakatabuya. E? Ia oqo sa tukuni tale vei iko mo cava? Mo vakamatea na luvemu. Tukuni vaqo ni dua na lomabibi levu e tarai cei? Tarai Eparama na kena sa tukuni vei koya me vakamatea tale na luvena. E? Wilika sobu na kena italanoa ena chapter 13 ni Patriarchs and Prophets. E? Tukuni vaqo ni lako i tautuba o Eparama, rai cake o koya i lomalagi, sega ni dua na o me vakataotaka na matana. Qai nanuma lesu tale o koya na vosa ni yalayala a kaya vua na Kalou ena loma ni, voleka ni loma ni 50 na yabaki sa oti. E? Ni nona kawa ena vaka na cava? Ena vaka na kalokalo ni lomalagi. Kevaka sa o koya na gone e soli mai qo vei au, o koya na vakayacora na ka sa yalataki oqo, na cava me na biu tale, me na vakamatei tale kina? Oqo na ka sa lomatarotarotaka tu, loma i cei? Na ka sa lomatarotarotaka tu o Eparama oqo. E? Sa vaka sa temaki o Eparama ena nona cakacaka na vu ni ca, Me nanuma o koya ni qo dua na veivakacalai, qo dua na delusion. E? Sa vaka temaki o Eparama, sa qo beka dua na delusion qo. E, se dua na veivakacalai. Tukuna vaqo o koya, ena yalo bibivoro, ena yalo lailai, cuvaraki koya vei na vuravura me masu. Masu o koya me vaka a sega ni dau masu i liu. E? Kerea o koya e so na cava? So na veivakadeitaki. E? Ena vuku ni tuvatuva se na ka sa soli qo vei koya me sa na varau cava? Me sa na varau vakayacora. E? Nanuma lesu o koya na kena tukuni vua ni sa na varusai o cei? Sotoma kei Komora. E? Ia, meu a tagutu vua, meu vakalekalekataka wale ga na italanoa qo, tukuna vaqo ni recognize-taka o koya na domo ko cava? Koya vosa vua, ko tukuni vua me cava? Me vakamatea na luvena. E? Kevaka beka a sega ni recognize-taka tu o Eparama na domo qo, ke a sega ni cakava o koya na cava? Na lewa ni Kalou vei koya ena tiki ni gauna oya. E? E tukuni vaqo ni o koya cava? Recognize. E? Ni dua e recognize-taka na domona tale e dua, cava kena ibalebale? Kilai koya. Kilai koya. Sa rogoca oti na dua na gauna na domo ya. Ke bale e dua na cava? Dua na veikilai e tiko ena kena maliwa o Eparama, ena nona rogoca tiko koya na cava? Na domo ko vosa tiko mai qo vua. E? Koya ko sa kila kina koya, se sa recognize-taka kina koya na domo i cei? Na vakalevu sa recognize-taka kina koya na domo ni Kalou. Se na nona itokani. E? Ya na vuna tou kila kina kena italanoa ni o Eparama a qai cava koya? A tukuna vei Serai na ka sa varau vakayacora? Vua na watina? Tu vaqo a sega ni tukuna koya vua na watina na ka sa varau vakayacora. E? Galugalu ga ena loma bibi. Tukuna vei luvena me rau sa na lai, tukuna ga koya vei Serai ni rau na lako tiko me rau lai cava? Vakacabo isoro vakayawa sara. Ena taura tiko e vica na siga? Tou kila ni rau taura tiko beka e tolu ki na va na siga na nodrau gole tiko na vanua me rau lai, me sa lai vakacabori kina o Aisake na luvena. E? E vica tale eratou na itokani a lako vata kei rau? Dou kila? Rua tale na itokani a ratou veikau vata voli. E? Tou kila na kena italanoa, ni sa lai yaco dua na vanua ya, rau sa tiko voli mai, rau sa tiko mai muri rau na itokani, rau sa lako vaveitamani. Na kena italanoa, sa lai vakarautaki na buka, na ka kece, sa qai taro tiko o Aisake. Ita, i vei ga na manumanu me daru na vakacabora? E? Tukuna vaqo ni sega ni raici Aisake rawa tiko o Eparama ena levu ni nona cava? Levu ni nona luluvu. E? Me yacova mai na gauna sa kaya kina ko vei Aisake, Aisake, o iko ga na cava? O iko sa na nodaru manumanu, o iko mo sa na davo i ke mo na vakamatei. E, mo na cabori. E? Tukuna vaqo a veimoqemoqe o Aisake se sega? A sega ni moqemoqe na cauravou oqo. Ena nona talairawarawa o koya me cava? Me davo, ena kena sa vesu na ligana me sa davo me nodra isoro, me nona isoro o Eparama ena siga oya. Tou kila na kena italanoa, mani sega ni yaco vaka kina. Io, sa vakayacora o Eparama na ka a sa tukuna vua na Kalou, baleta na cava? Baleta ni o koya cava? A recognize-taka o koya na domo ya. E? Kena ibalebale, dua na ka bibi e dodonu me daru na vakaivotavota tale ga kina o iko vata kei au, e dua ke daru tiko sara na ivakataotioti ni gauna, me daru dau cava? Recognize-taka, me daru kila na domo e vosa tiko vei cei? E vosa tiko vei iko vata kei au. Kevaka iko na sega ni kila na domo ya, o iko na sega ni cava? Iko na sega ni cakava na loma i koya na nodatou Kalou. E? Kena ibalebale ka bibi vei iko vata kei au me daru cava? Me daru kila, se me daru rogoca tiko na domo ni cava? Domo ni Kalou. Nikua, vei iko vata kei au, sa dodonu nikua me daru rogoca tiko na domo ni Kalou. Na cava e kaya tiko na Kalou vei iko vata kei au. E? Baleta kevaka daru na sega ni recognize-taka na domo oqo. E? Kena ibalebale na recognize-taka na domo e dua, rau sa cava? Veikilai. E? Kevaka sega tiko na veikilai, cava kaya na Joni kena wase 17 tikina e 3? Qo ga na bula tawamudu, me cava? To know God. Kei na vosa ga e tukuni kina, to know, e? Mo kila. Kena ibalebale, dua na ka bibi tiko na veikilai qo, na nomu recognize-taka tiko na cava? Na domo. E? Baleta na veikilai qo e tara sara ga na veitiki kece ni noda cava? Veitiki kece, veiyasana kece ni noda bula. Bau wili tale tu ga kina na cava? Domo. Se vei? E? Niu sa tekivu, niu lako tu dua na vanua ya, au lesu mai, sa kacikaci mai ke. Na, se luvequ. Cava sa na kilai ni loma qo? Ta. E? Baleta na cava? Baleta ya e dua na veikilai. E? Me vakataki Eparama tale ga, recognize-taka o koya na domo ni Kalou. Dina ni vababa mai na tevoro me saga mai, me tukuna mai that this is a delusion. E? Sega ni rawa ni domo ni Kalou qori, baleta na cava? Baleta na Kalou e kaya o koya ni tabu na cava? Thou shall not kill. Ia qai sa tukuna tale mai qori mo cava? Mo vakamatea na luvemu e dua bau ga. Baleta wale ga ni recognize-taka o cei? Eparama. E, kevaka o na wilika sobu na quotations qo, e? Ko direct kina tiko ga, e? Na Patriarchs and Prophets, 148, paragraph 3. E? Se Patriarchs and Prophets chapter 13 ga. E? Koya rawarawa cake. Chapter 13. E? Kevaka o na wilika sobu ya, iko na qai wilika kea ni o Eparama recognize-taka na cava? Koya recognize-taka na domo. E? Ya na vuna cakava kina o koya na ka a cakava. I muri, a vakatokai kina o koya me cava? I muri sa vakatokai kina o koya me tama ni vakabauta. E? Ya na ka qai vakatokai vei cei? Vei Eparama, e? Na kena soli vei koya na title ya me tama ni vakabauta, ena vuku ni otioti ni test. Na cava tale na ulutaga ni chapter 13? The test of cava? The test of faith. Na otioti ni test soli vua ni sa qase sara tu ga. E? Sa qase, sa rawa ni malumalumu na cava? Sa rawa ni malumalumu na vakatulewa. E? Ia, a qai digitaka koya, baleta ni kila na domo, me cakava koya na ka e tukuna vei koya na domo ya. E? Ko qai vakatokai kina vei koya me tama ni cava? Me tama ni vakabauta. E? Au via quote kina tu wale ga vei dua na quotation tale. Quotation qo e kau mai vei na Early Writings, page 74, paragraph 1. Early Writings, page 74, paragraph vica? 1. Paragraph 1. Taro. Dou kila Early Writings sa volai na yabaki cava? Early Writings, volai ena yabaki cava na Early Writings? Dou kila? Sega ni taura rawa? Dou nanuma? Sega? O koya publish-taki koya ena 18. Publish-taki koya ena 1882. Dou nanuma sara tiko ya, e? Ena yabaki 1882 e publish-taki kina na ivola oqo na cava? Early writings. Sa vo ga e vica na yabaki ya mai 1884? A vo ga e vica na yabaki mai 1884? A vo ga e rua na yabaki. E? A vo ga ya e rua na yabaki. Me 1880 ka vica? 84. Cava yaco na 1884? Qo na gauna sa mai cava tale ga kina na nona public cava? Public vision na Vada. E? Qo na end of public visions. E? Sa mai cava ena yabaki qo na 1884. Io, ena 1882 a publish-taki kina na ivola qo na Early Writings. E? Na quotations au wilika qo o yau, ko qo e laurai tale tiko ga vei na Review and Herald. Io, na Review and Herald qo, Review and Herald, volai tiko na November 1st, 1850, paragraph 9. E? Ko na quotation au wilika mai qo vei na Early Writings, a volai tale ga na yabaki qo. Na imatai ni gauna e volai kina, Review and Herald, November 1st, 1850, paragraph 9. Au vinakata mo na wilika. E? Nanuma tiko na yabaki ya na 1850. Tukuna vaqo, September 23. Tekivutaki tiko na malanivosa qo, September 23. The Lord showed me that he had stretched out his hand the second time to recover the remnant of his people. E? Kena ibalebale, qo na mala ni quotation ya, e kau mai vei na tiki ni Vola Tabu cava? Isaiah 11:11. Na vakalevu. Lako mada mai na dua iVola Tabu ena Aisea, na kena wase 11, ena tikina e 11. Vakabauta sa matata tiko, e? Sa kasi tu mai qori, e? Aisea na kena wase 11, ena tikina e 10. Wili mada na tikina e 10, ena vuku ni context ga, me tou rawa ni raica ga mai kina. Tikina e 10 kei na tikina e 11. Kena vakaperitania, ka vaqo. And in that day there shall be a root of Jesse, which shall stand for an ensign of the people. It shall the Gentiles seek, and his rest shall be glorious. Na vakalevu. Ena dua na gauna, wili mada na kena vakaviti, tikina e 10. Ia ena siga ko ya, ena dua na coki kei Jese, ena tu me nodra kuila na veimataqali. Era na vakasaqarai koya ko ira na veimatanitu, ia na nona itikotiko ena vakauqu. Vinaka vakalevu. Tikina e 11, kena vakaperitania. And it shall come to pass in that day that the Lord shall set his hand again the second time to recover the remnant of his people, which shall be left from Assyria. Yaco mada kea, kena vakaviti. Ia ena yaco ena siga ko ya, ena baci dodoka tale vakarua na ligana na Turaga, me vakabulai ira na kena vo ni nona tamata. Vinaka vakalevu. E? Na kavica ni gauna sa na dodoka kina qo ko na ligana? Second time. Kavica ni gauna? Karua. Karua ni gauna. Ia ena yaco ena gauna ka ya, ena cava? Ena dodoka tale kina ko na ligana, ena kavica ni gauna? Karua ni gauna. Vinaka vakalevu. E? Okay. Tou kila nona quote tiko qo na Vada. E? Nona quote tiko qo koya na quotation au sa wilika oti tiko ya. September 23, the Lord showed me, a vakaraitaka vua na Kalou, that he had stretched out his hand the second time to recover the remnant of his people. E? Kevaka iko lako na quotation qo. Ko toka cei qo? Review and Herald, November 1st, 1850. Kevaka iko lako mada kina. O mo na lako mada kina. E? Review and Herald, November 1st, 1850. September 23rd. Ko vaka ga e quote-taki tu mai vei na Early Writings. The Lord had showed me that he had stretched out his hand the second time to recover the remnant of his people. E? And that efforts must be redoubled in this gathering time. Kena ibalebale, ni kena volai tiko qo ena Review and Herald, November 1st, 1850, kena ibalebale na gauna cava vakatokai tiko qo me gathering time? 1882. A? 1850, baleta ni a volai mai na yabaki cava? Dina ni volai tiko i ke, Early Writings, publish taki ena 1882, ia o koya e refer tiko o koya vei na ka a volai vei na yabaki cava? November 1st, 18 cava? 50. E? Kena ibalebale, kevaka ko na wilika, wilika tale vakadua, September 23rd. The Lord showed me that he had stretched out his hand the second time to recover the remnant of his people, and that his efforts must be redoubled in this gathering time. Kena ibalebale, kevaka vola tiko qo na 1850, kena ibalebale na gauna cava na gathering time? 1850. In this gathering time. Kena ibalebale, ena 1850, sa tekivu kina e dua tale na cava? Au biuta mada i ke. E? Sa tekivu kina e dua na gathering. E? E? Io, na gathering qo sa vakatokai tiko me kavica ni gauna? Kalia? Second time. Toso tu rawa? E? Matai ni kena vola, vosoti au, qai lai volai tiko na Early Writing, sa quote-taka tiko mai o koya na kena sa volai oti ena November 1st, 1850, paragraph 9. E? Kena ibalebale, in this gathering time, kena ibalebale na yabaki cava ya? 1850. 1850. Kena ibalebale na 1850, o koya e dua na cava o koya? Gathering. Gathering period. E? Ena kavica ni gauna? Second. Ke sa karua ni gauna oqo, kena ibalebale na matai ni gauna, na gauna cava? Matai ni gauna ni gathering na gauna cava? 1850. Matai ni gauna ni gathering na gauna cava? 2550. Ke sa kila na taro qai sauma. 1798. Baleta na cava? Lako mai kina kavica ni agilosi? First. Qori. Ko sa na qori me dou nanuma tiko. E? Baleta ratou na agilosi, ratou cakava, cava ratou cakava ratou? Gathering. Gathering. Nanuma tiko ya. Kena ibalebale na matai ni gauna oqo, mai na 1798 me yacova na gauna cava? Na vakalevu. E? Me yacova na 1844. E? Kena ibalebale, qo na matai ni gathering. First time. E? Qo na cava? Second time. Ni cava? Gathering. Sa tu rawa? E? Kena ibalebale matai ni gauna qo, qo na ikavica? Qo na ikarua. E? Kena ibalebale, kevaka qo na matai ni gauna, baleta qo na period ratou lako mai kina na kavica ni agilosi? Matai. April 19. Karua. Qo na ikavica? Katolu. E? Ko ratou cakava, cava ratou a cakava mo ratou? Tukutuku me ratou, me cava cakava ni tukutuku qo? Gather. Tukuni tiko vaqo dua na quotational prophecy, a mighty. Gathering. Sega. Mighty cleaver. Mighty cleaver of cava? Of truth. E, na cleaver, cava dau cakava na cleaver? Me dreta mai. E, dau cakava na ka ni loma ni manu, me rawa ni cava? Basuka mai. E? Okay. O ratou qo, tukutuku ni matai, karua kei na katolu ni agilosi, e vakatokai tiko the mighty cleaver of cava? Of truth. Kena ibalebale na ka ratou kauta mai, ratou, cava ratou cakava ratou? Kauta vata mai. Kauta mai. E? Kauta mai na tamata ena dela ni cava? Dela ni gauna oqo. E? Yaco mai ke, tou kila na kena italanoa, yaco mai ke, e cava yaco ke? Great cava? Great disappointment. E? Dua na great disappointment yaco ke. E? Na gauna yaco kina kena great disappointment, tou kila na kena italanoa, e lewe vica ratou qai curu i loma? 11 na katuba. Tiko i kea. Le 50 ga ratou qai curu i loma. E? 50 people. E? Udolu vakaudolu era cava era? Suka lesu. Se ra yalolai, yalolailai. E? Le 50 ga e curu loma. E? Okay. Kena ibalebale tou sa raica tiko qo, qo na kena imatai ni gathering, qo na kena ikavica? Qo na kena ikarua. Kena ibalebale, i loma qo, me yaco i ke, cava yaco kina? Dua na space e biuta qo. Vica na yabaki na space ya? Vica na yabaki? 6 years. E? Cava yaco na period qo? Scattering. E? Scattering. E? Baleta kevaka sa gathering qo, gathering ya, qo e cava? Scattering. Scattering. Dua na period ni scattering yaco i ke. E? 50 ga e curu, udolu era cava? Era yaco vei ira na great disappointment, yaco vei ira kece great disappointment. E 50 ga era cava ira? Cava na vu ni nodra curu? Baleta era kila, era recognize taka o ira vinaka vakalevu. Na vosa ya, ni domo a vosa mai vei ira e cava? E domo ni Kalou. E? Nodra recognize taka na domo ya, ko era cava tiko ga kina ira? Era vosota. E? Era lako curuma kina na cava? Na dredre. Ena gauna ni cava? Gauna ni cava? Scattering. Ena gauna ni scattering. E? Kena ibalebale oti na gauna ni scattering, qai tekivu tale e dua na gauna ni cava? Gathering. E ya ko tou wilika tiko qo na kena quotation. E? Okay. E tukuni tiko qo, efforts must be redoubled in this cava? Gathering. Kena ibalebale na sasaga me cava? Me cava na sasaga? Me double taki. E, kena ibalebale kevaka a malumalumu toka beka mai ke, i ke me sa na cava? Vakaukauwataki. E? Tomana sobu. In the scattering time, Israel was cava? Smitten and torn. E? Kena ibalebale na ka e yaco vei iratou na period qo, ena gauna ni scattering, ratou a cava? Smitten. Cava na ibalebale smitten? Vakararawataki beka. E? Cava na ibalebale smitten? Tini Stiri? Rawa ni wilika mada mai vei nomu dictionary qori. Cava na ibalebale ni torn? Mani? Dua na ka torn, cava na ibalebale ya? Ka? Cava? Struck, kill. Tabasu. E? Cava na ibalebale smitten? Struck, kill. Kena ibalebale vakacacani. E? Affect with some passion, except by beating or something with mercy. Okay. Tomana kina na vosa ya, vakacacani. Kena ibalebale ena gauna ni scattering, e yaco kina na nodra vakacacani, e? Nodra dresulaki, e? Se kaseti beka, e? Se vakacacataki. Ena gauna ni cava? Ena gauna ni cava, Mani? Scattering. Scattering. Ena gauna ni scattering. E? Sa na galu tu ga? Vosa tiko mai ni o tarogi tiko yani. E? Vaqo, tomana sobu. But now, in the gathering time, sa vosa tiko ena period qo, au dau tiko toka mada ke. Eh? But now, in the gathering time, God will heal and bind up his people. Eh? Tomana sobu. In the scattering, a qai refer tiko na rua na gauna qo. Eh? Na scattering kei na cava? Biuta kina S kei na G. Eh? So koya, in the scattering, efforts made to spread the truth, cava yaco kina? Had but little effect. Eh, na kena vinakati me cava? Me vunautaki na dina, se me wasei na dina, e lailai sara na ka e vakayacora na kena wasei tiko na dina ena gauna qo. Eh? Baleta na cava? Baleta na cava? Baleta na cava? Baleta na great disappointment. Eh? Koya ena gauna ni scattering qo, lailai sara na kena effective, na kena, se very, se sega sara ni effective na kena wasei tiko na cava? Kena wasei tiko na dina. Eh? Accomplish but little or cava? Nothing. But in the gathering, when God has set his hand to gather his people, efforts to spread the truth will have the cava? Design effects. Eh? Io, ena gauna ni cava? Ena gauna ni gathering, the efforts to cava? Spread the truth. Spread the truth. Cava na cakava? Na kena, na sasaga ni kena vinakati me wasei na cava? Na dina, ena cava na yaco kina? Will have the design effect. Will have its design effect. Eh? Ena vakayacora o koya na ka ga e talai kei na vosa ni Kalou, na nona vosa ka tiko na Aisea na kena wase 55, ena sega ni tale wale. Eh? Ena vakayacora o koya na ka e cava kina? Na ka e talai kina. Eh? Kena ibalebale ena gauna ni cava? Ena gauna ni gathering. Eh? Okay. Qo e dua, au rawa ni kaya, qo e dua na fractal. Au vakayagataka na vosa na fractals. Eh? Qo e dua na fractal. Kena ibalebale, au rawa ni biuta vei qo. Qo na fractal. Eh? Qo na fractal se dua na tikina lailai ni rua na wasewase ena vakayacora na Kalou i vei? I muri. Eh? Au rawa ni kaya ni ubi tale mada ke dua na laini. Eh? Okay. Na imatai ni gathering e yaco ena yabaki cava? 17 cava? 98 me yacova na 18 cava? 44. Eh? Na kena ikarua ni gathering, G1, G2, e a yaco ena yabaki cava? 1989 me yacova na gauna cava? Me yacova na Sunday law. Eh? Se ko mada ni ka Sunday law. Close of probation. Io, me yacova ga na close of probation. Eh? Close of probation. Eh? Kena ibalebale, qo na gauna ni cava qo? Qo na gauna ni gathering. Gathering one, gathering two. Eh? Ia qo na fractals. Qo na ka, na gathering kei na rua na gathering, ena gauna ga ni cei? Beginning of cava? Vinaka vakalevu. Beginning of Adventism. Eh? Ena itekitekivu ga ni Lotu ni Kavitu, qo na rua na gauna ni gathering. Dua, rua. Eh? Io, qo e dua, ko qo, vosoti au, ko na kena imatai ni wasewase qo, e yaco ga ena period cava? Ena time frame qo. Eh? Io, qo, qo na kena ka levu. Qo the beginning of Adventism. Qo cava i mani? End of Adventism. Eh? Baleta the beginning and the end. E vakayacora tale ga kina na Kalou na cava? Gathering. Eh? Gathering two. Tou sa taura oya. Eh? Dua vinakata mai taro ena vuku ni vakasama qo? Okei. Tou sa biuta tiko na talanoa kei Eparama, au sa wasea tiko ya, o ratou na le 50 qo, o ratou recognize-taka na cava ni Kalou. O ratou recognize-taka o ratou na domo ni Kalou, cava na vuna, e a na vuna o ratou cava kina o ratou? Persevere, o ratou vosota me ratou lako curuma na gauna ni cava? Smitten and torn. E? O ratou vosota o ratou me ratou lako curuma na gauna oqo. Ia na gauna oqo na Kalou cava sa cakava vei iratou? Heal and cava? Bind. Heal and bind. E? Vakabauta sa vakamuria tiko ya. E? Okei. Au wilika sobu sara. All should be united and zealous in the work. I saw that it was shame for any to refer to the scattering for examples to govern us now in the cava, in the gathering. E? Me kakua ni dua na ka e vakayacori ena gauna ni cava? Kate, e so na, vaka e so na cava? Ni sa yaco mai na period qo, all should be cava? Zealous. United and cava? Zealous. And zealous. Cava ke baleta na united? Ke baleta ena gauna ni gathering time, cava dodonu me yaco kina? Unity. Duavata. Lomavata. E? Cava tale? And zealous. And zealous. Cava na zealous? Loma cava? Loma cava? Loma cava? Loma katakata. E? Ena gauna ni cava? Ena gauna ni gathering. Vakacava, iko experience-taka tiko ya? Dodonu ena gauna ni gathering qo mo loma katakata tiko. E? Mo cakacaka, me yaco tiko dua na lomavata se cakacaka vata. E? Kei tomana. I saw that it was wrong. I saw that it was a shame for any to refer to the cava? Scattering, for examples to govern us now in the cava? Gathering. Kila, tukuna vaqo o koya, au raica ni dua na ka vakamadua, e? Me so na ka e vakayacori ena gauna ni cava? Scattering. Scattering. E so na ka, e so na ituvatuva e biu na loma ni scattering, me liutaki keda, se me noda guideline beka, se me tuberi keda ena gauna ni cava? Gathering. Ena gauna ni gathering. E? Dua na ka vakamadua, ke baleta cava qo tukuna tiko qo o koya? In other words, tukuna tiko qo o koya, raica, na ka e yaco ena gauna ni scattering, me cava? Me yaco ga gauna ni scattering. E? Ko qo, meda sa lomavata, meda sa loma cava? Katakata, ena noda toso i vei? Toso i vei, kama? Toso i vei, Kalia? Toso i liu. E? Me kakua ni so tale na tamata me kauta cake tiko mai so na ka i ke, me vakalajilaji-taka tiko na noda cava? Noda tosotoso. E? Ia na ka vei tukuna tiko o koya. E? For if God does no more for us now than he did then, Israel would never be cava? Israel would never be gathered. E? Ke baleta ena gauna ni gathering, vakaraitaka tiko ke o koya, gauna qo dau cakacaka kina o koya na ka? O cei dau cakacaka kina? Na Kalou dau cakacaka kina. Tukuna o koya, kevaka sega ni cakacaka na gauna qo na Kalou, sega, o Isireli ena sega ni cava? Isireli ena sega ni gather-taki. E? Toso tu rawa. E? Ke baleta, meu lai kauta tale i vale i muri qo, ke baleta na nodratou recognize-taka ni vosa tiko na cava? Vosa, ni a vosa vei iratou na Kalou na gauna qo. Koya eratou vosota rawa kina na gauna cava? Ko na gauna qo. E? Ni kila ratou ni a cava na, ni a domo i cei ko vosa vei iratou na gauna qo? Ni domo ni Kalou ko vosa vei iratou na gauna qo. Toso tu rawa. E? Okei. Koya, ko ratou vosota rawa kina ratou ena gauna cava? Qo. I ke, sa tukuna tale o koya, na Kalou sa vakaraitaka vei au ni sa gauna tale ni cava qo? That he would stretch out his hand the second time. Au vakabauta ni tou sa vakamuria tiko ya. Dou vinakata me taro, dou vinakata me dou kila kece. Dua ka dou via taroga? Okei, vakabauta ni dou sa vakamuria tiko mai, e? Ke ratou sega ni vakila o ratou na domo ni Kalou na gauna oqo, ke ratou sega ni recognize-taka na domo ni Kalou na gauna oqo, ke cava e yaco vei iratou? Ke a sega ni dua na, se sega ni dua na 50. E? Na ratou a recognize-taka na domo ni Kalou na gauna ya, ko ratou vosota tiko mai kina o ratou. E? Okay. Rua na ka e yaco na 1844. Rua na ka. Au sa na bokoca mada so na ka qo. Vakabauta ni sa taura tale ga kena itaba. E? Rua na ka au na bokoca i ke, vica na ka. Au sa na bokoca mada i ke so na ka qo. Me kua ni vakaoso tale tu ga na papaloloa. Au sa na bokoca tale mada. Au biuta ga ko ira ya. E? Okay. 17, 98. E? Biuta mada loma qo, loma donu qo. 1844. E? Okay, tukutuku ni matai, tukutuku ni karua, tukutuku ni katolu na agilosi. E? 1844. O ratou recognize-taka o ratou na domo ni Kalou i ke. Koya ko le 50 ga cava? Le 50 ga e curu kina na mata ni katuba. E? Io. I ke ko vakatokai qo na great disappointment. Rua na ka qai yaco i ke. Ko na kena iwase levu ko ra sega ni curu vata kei iratou na le 50 ya vei na katuba ko a dolava na Kalou me curu kina, me ra curu kina, qai sega ni curu. Era na lewe udolu ya, vica vei ira. Dua na ka yaco vei ira. O ira nanuma ira ni na gauna oqo e cava? E cala na gauna oqo, na 18 cava? 1844. E? Keitou sa kila keitou ni qo na gauna ni gathering, qo na gauna ni scattering. Au sa biuta tale mada vaya. E? Gathering, scattering. E? Na gauna sa sega ni yaco kina me lesu mai o Jisu na 1844, era qai nanuma ira ni cava e cala? Era qai nanuma ira ni time e cala. E? Era sa understand-taka ira ni event e cava? E dodonu me donu tiko na event. E cala ga na cava? E cala ga na time. Toso rawa. E? Io, o ratou na le 50, baleta ni ratou a recognize-taka tiko ni domo ni Kalou vei ratou, o ratou cava vei ratou na time? Okay, vinaka vakalevu. E? Kena ibalebale o ratou na le 50, 50, o ratou time donu, event e cala. Sa rawa ya. E? Koya ratou qai cava tale kina o ratou? Ratou qai study tale kina. E? Ratou qai study tale kina o ratou. Na gauna ratou study kina o ratou, ena gauna ni cava? Gauna ni cava? Gauna ni cava? Ena gauna ni scattering time, o ratou sa qai understand-taka ni cava? Ni donu time e cala na event. O ratou qai cava, ratou qai cakava kina o ratou? Dou kila? E yabaki cava ke sa tekivu tale kina na gathering, ko taura tiko na kena quotation? 1850. 1850. Cava ratou qai cakava o ratou? A? Cava ratou qai cakava? Vinaka vakalevu, ratou qai vakaduria kina na chart qo na cava? 1850 chart. E? Ko na chart qo, o ratou qai vakaduria cake ena 18 cava? 1850. E? Na yaca ni chart qo na 1850 chart. Ratou sa qai, koya ko sa qai volai tiko kina na cava? Cava? Vale ni soro se na vale tabu. E? Ratou sa qai understand-taka o ratou, oi, e sega ni vale tabu i vei? I vuravura, na vale tabu ga mai vei? Lomalagi, o koya na cava? Vakasavasavataki. Vakasavasavataki. E? Sauma donu tiko na taro. E? Kena ibalebale na vale tabu mai lomalagi koya na vakasavasavataki. Ia na vuna, ena 1843 chart, sega ni tiko kina na taba vata ko tiko i ke. E? Sega kina na taba ni vale tabu. 1850 ko tiko kina na taba ni cava? Vale tabu. Koya sa qai understand taki na ratou ni qo na cava? Cava Kalia? Gathering, scattering, cava qo? Ni qo na gathering time. Ni ratou sa qai understand taka ni sega ni vale tabu o cei? Vuravura, ko vaka e nanumi tiko mai liu. Ni na lako mai o koya me mai cava? Vakasavasavataka. E? Na vale tabu e tiko mai vei? E a ko duri kina na 1850 chart. Ko vakatokai tale kina o koya me cava? Gathering time. E? Ni ratou sa qai cava ratou? Ratou sa qai understand taka. E? Koya ko vakatokai kina me gathering time. E? Dua na kena iwase. Dua na kena iwase. E? Dua na kena iwase. O koya sega ni cava? Sega ni vakabauta o koya ni cala na cava? Kila o koya ni cala na cava? Time. Time. Kena ibalebale e recognize taka na domo ni Kalou i muri qo? Sega. Sega. E? Koya kaya kina o koya ni cala na cava? Time. E? Donu tiko na cava? Event. Na cava na event era vakabauta tiko qo era? Na vakalevu na second coming. Sa tu rawa? E? E a na vuna era qai tosoga tale kina era na time. Oi, siga 1844. E? E levu sa qai duri ke ena period qo, era sa qai cava cakava ira? Time. Era sa qai time setting. E? Era sa qai time setting o ira, era sa qai tukuna, so sa qai tukuna ni o Jisu na lesu mai na yabaki cava? 1884. E? Ia 2 years early from 1884, 18 cava? 1882. 1882, sa publish taki kina cava? Early writings. Sa publish taki kina early writings. Na ivola oqo, publish taki kina na early writings. E? Sa vo ga e rua na yabaki me sa mai oti na nona cava, na public visions. Sa mai cava kina na nona public visions. Sa sega tale ni qai raica koya na raivotu i vei? Matadra na cava? Matadra lelevu. Matadra lelevu, matadra na tamata. E? Vo ga e rua na yabaki, publish taki kina na early writings. E? Okay. Vakabauta ni tou sa vakamuria tiko mai ya. E? Dua na kena iwasewase qo, nanuma ni cala na cava? Time, donu na cava? Donu na event. O ratou na le 50 ko ratou curu vata kei Jisu ena loqi tabu sara. O ratou kila ratou ni donu na cava? Time. Donu na time, cala na cava? Event. O ratou recognize tale na cava? Donu ni Kalou. Cava tale dua na proof? Donu ni ka mai. Ni donu na time. Cava tale dua na proof? Cava tale dua na proof donu ni ka ni donu na time? Me establish taki dua na ka, cava dua yaco? Two to three witnesses. E rua se tolu na cava? Vakadinadina. E? E na vuna, e rua na time prophecy. Rau mai cava ena gauna cava? 1844. E? Dua na cava? Dua qo. Dua na 2520, kena ikarua e vei? 2300. E vei na 2300? Ruku ni 1842. Dua qo. E? Rua na ivakadinadina. Establish taki kina 18 cava? 44. 1844. E? Kevaka e so vei keda na bula tiko na gauna nikua, a bula na gauna oqo, ke a dua na iwase levu era cava? Era sega ni curu vata kei, ke a sega ni curu ena kena dola dua na katuba. Ena 1844. Kila baleta na cava? Baleta ni sega ni vakadina, e sega ni establish taki tu na 18 cava? Baleta ni sega ni establish taki tu na 1844. E? Ni levu era vakabauta tu ga na 2000 cava? Era vakabauta tu ga na 2300, era sega ni vakabauta na cava? 2520. E? O ratou na le 50 ko ratou curu qo, o ratou vakabauta ruarua. 2520 kei na cava? 2300. E? Io, dua na wase levu. Ko era bula na gauna oqo, kevaka era tiko na gauna ya, ke ra sega tale ga ni cava? Ke ra sega ni curu. E? Baleta ni sega ni establish taki vei ira na figure qo na cava? Baleta ni sega ni establish taki vei ira na 1844. Tu rawa? E? Sega ni establish taki vei ira. Ka ga era na cakava, era na time setting. Era na tukuna tale ni lako vei? Ni cala na time. Donu tiko na event i liu tale. E? Kena ibalebale na ka sa ra cakava, they moved the cava? They moved the waymarks. E? Era tosoga i liu na cava? Na waymarks. E? Baleta na cava? Because they did not recognize the voice of God ena gauna ni cava? Ena gauna ni gathering. E? Ke a recognize taki na domo ni Kalou, ke a establish taki na cava? Na time. Ke ra kila ni cala ga na nodra interpretation ena cava? Event. Ena event. E? Me vakaraitaka tiko vei kedatou that the God we serve, na Kalou tou qarava tiko qo, koya Kalou ni cava koya? Kalou ni cava? Kalou ni cava? O koya na Kalou ni gauna. A God of time. E? Na time e solia o koya ena dau cava? Establish taki. E? Kena ibalebale, na misinterpretation ga ni tamata, baleta ni sega ni cava? Baleta ni sega ni understand taka koya na methodology ni Kalou, se na gaunisala e study taki kina na vosa ni Kalou, se baleta sega beka ni careful cava? Careful reading. Ya na vuna e cala kina na interpretation ni event. Tou rawa? E? Ia vakatara na Kalou me yaco ya, me rawa ni kuretaki levu ko era vodo wale tu ga, me rawa ni laurai sara ga ko na ka, ko na ka dina. E? O ratou lako curuma dua na period qo, ko vakatokai tiko me scattering time, ko na gauna ni scattering, gauna qo e duri kina eso me cava? Time cava? Setting. Time setting. Vakabauta ni tou sa vakamuria tiko ya. Ena gauna ni cava? Ena gauna ni cava? Scattering. Ena gauna ni scattering. E so qai cava? Time setting. Time setting. E? Tou wilika lesu, tou raica lesu tale mada na quotation keitou wilika tiko ya. Tukuna vaqo, I saw that it was a shame for any to refer to the scattering for examples to govern us now in the gathering. E? Dua na ka vakamadua, me so na tamata ni sa tiko na gauna ni cava? Gathering, qai refer lesu tale tiko na gauna ni cava? Scattering. Cava e dua na ka tou raica ke yaco ena gauna ni scattering? Taro. Cava e dua na ka tou raica ke yaco ena gauna ni scattering? Cava? Time setting. Time setting. E yaco qo ena gauna ni cava? E yaco ena gauna ni scattering. Ko qo me kakua ni govern taki kedatou ena gauna ni cava? Gathering. Me kakua ni govern taki kedatou ena gauna ni gathering. Ia e dua na ka, levu na point tiko na rawa ni pick up taka mai kea. E? Ko me kua ni govern taki keda ena gauna ni cava? Gathering. Ena gauna ni gathering. Vakabauta ni tou sa taura rawa ya. E? Okay, au wilika sobu sara tale ga vakalailai. Tou sa break, e? Tukuna vaqo o koya, for if God does not no more for us now than he did then, Israel would never be cava? Gathered. Raica? Kevaka tou nanuma me tou na refer lesu tale tiko na gauna ni scattering, cava na yaco? O Isireli ena sega ni cavataki tale o koya. Ena sega ni gather taki. Koya na vuna ka tukuna o koya, tou kakua ni cava? Refer lesu tale tiko ena gauna ni cava? Scattering. It's a shame. Dua na ka vakamadua me da cava? Refer lesu tale tiko ena gauna ni cava? Scattering. E? Kevaka eda na refer lesu tale tiko ke, eda na sega ni cava o keda? Keda na sega ni gather taki. E? Na gauna ni gathering dodonu me cava yaco kina? Unity. Raica? Kena ibalebale eso sega tiko ni via unity. Baleta ni via revolution tale tiko na gauna ni cava? Scattering. Sega, dodonu meda unity, meda loma cava? Loma katakata. E? It is as necessary that the truth should be published in a paper and as preached. Okay. Au lesu tale mada, au lesu tale vei na Early Writings. Ko na imatai ni vola, e? Early Writings 74. E? Ka vata ga ya volai tiko mai kea. I volai tiko, ko na ka vata ga tiko vei na, au wiliwili tiko mai na Review and Herald. E? Na ka vata tiko na Review and Herald tiko tale na Early Writings. E? Okay. Okay, ena vuku ni veitaba au wilika tale ga. I have seen that the 1843 chart was directed by the hand of the Lord and that it should not be cava? Altered. Raica qo, a direct-taki na liga ni cava? Qo na 1843 chart. Ko qo e direct-taki na liga ni Kalou, me kakua ni dua na ka tu i ke me cava? Veisautaki. Alter-taki. E? Tukuna qo, that the figures were as he wanted them. Era na numbers tu qo? A nakiti sara ga ko me cava? Me ra biu sara tu ga ya, vaka kina. E? That his hand was over and hid a mistake in some of the figures. E? So na figures qo, e tiko kina so na cava? Mistake. So na mistake. Ia e nakita ko me cava? Me tiko kina. E? Until his hand was cava? Removed. Removed. Me cava na gauna sa biu laivi kina na cava? Na ligana. E? Okay. Ni tou raica na chart qo, o koya chart ga ni cava koya? Cava na ka e levu i ke? Numbers. Numbers. Ke baleta cava e levu i ke? Figures. Figures e cava? Cava na vosa tou vakayagataka tiko? Time. Time. E? Qo na chart ga ni cava? Time. Time. Dua na wase levu ni chart qo tu ga kina na cava? Numbers, na time. Vata kei na ka e yaco ena kena dela ni cava? Kena dela ni gauna. E? Ni o sega ni understand-taka qo, se ni o gauna o reject-taka kina qo, a bibi ko toka qo. Gauna o reject-taka kina qo, baleta qo na introduction qo. Qi tiko qo na era na body kece ni vola, na body ni vola, ni dua na ivola, cava na tiko i cake? E wase ga vakatolu na ivola. Na cava soti? Dua, rua, tolu. Dua ga na intro, dua na body, dua na conclusion. E? Iko raica vei na ivola qo, na cava dodonu tiko i cake? 25:20. Qo na cava? Intro. E? Sa qai tiko na kena cava? Body kece qo. E? Ko era tiki ni ka kece qo. E? Conclusion qai lai tiko sara vei? Ra sara qo qai lai tiko na conclusion. E?